شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Кахф сурати тафсир дӀахьовсур ду вай Делан пурбанца. Оцу сурати, Ӏалам ма аллара, хьалха ма дарра, Ӏалашонаш, Ӏалашо ю, нийса болу, динах болу нийса кхетам, Ӏакъидата нисъяр. ТӀаккха хӀара хьалха ма хьалхадарра, Ӏабдулла ибн МасӀуда, радияллаху анху, цо аьлла, هن من العتاق الأول, ас масийтта сурат хьахадина, царна юкъахь хьахийначарах ду иза, Суратул Кахф. Хьала дуьххьара Маккахь доьссина къена суратех ду, аьлла цо иза. وهن من التلادي, аьлла. Хьалха аса пайхамарегара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьаэцначарах ду, аьлла. ТӀаккха оцу сурати хьокъехь хьалха дозаллехь лаьцна дуккха, шортта масийтта дозалла хьадис деана, царах цхьаъ ду, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дажал вийцара аьлла, и дажал вуьйцучу хенахь, цу тӀаьхьара хьахийна, дуьххьара من قرأ, дуьххьара, Кахф сурати дуьххьара 10 аят дешна, عصم منه аьлла, иза оцу дажалех ларвина ву аьлла, деана ду. ТӀаккха АллахӀа боху, Ӏазза ва джалла, بسم الله الرحمن الرحيم аьллачул тӀаьхьа: الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. الحمد لله, боху АллахӀа, Ӏазза ва джалла. Алиф лам للاستغراق الجنس ду оха Ӏеламнаха. Алиф лам исман хьалха деъча, цо ша долу хӀума чулоцу цо. للعموم. Алхьамда хастам бу-кх иза, и ша болу хастама لله, цхьана АллахӀан бу боху маьӀна долу цигахь. Алхьамду хастам боху ду, ахь дикачу агӀора ахь цхьаъ хьастора, цунах алхьамду олу. الثناء بالجميل, Ӏеламнаха иштта олу кхунах, дикачу агӀора ахь хьастора. الحمد لله, и ша болу хастама لله, АллахӀан бу боху. АллахӀа ша боху иза, и ша болу хастама АллахӀан бу хьуна, шу кхоьллина долу, шу кхобуш волу. И хӀунда аьлла цо иза? И шена хастам беш дӀадолийна цо, и дуьххьара и ша болу хастам шена болу дела, ша хьакъ волу дела, шолгӀа вай Делан лайш ду, вай АллахӀан, Ӏазза ва джалла, и хастам бийр болуш. Ас со ма хьаставарра, со хьакъ волу дела, ас со хьаставина, иштта аша со хьаставойла бохург ду аьлла Ӏеламнаха. الحمد لله الذي, и АллахӀ ву иза, الذي, ша вола, أنزل على عبده الكتاب, охьадоссийна вола шен лайна тӀе китаб, жайна, Къуръан охьадоссийна вола АллахӀ ву иза. أنزل аьлча, охьадоссийна боху кхо хӀун гойту, АллахӀ лакхахь хилар гойту кхо аято. АллахӀ лакхахь хилча бен, лакхахь хилча бен охьа ма ца доссадой ахь? العلو, صفة العلو АллахӀана исбат яр гойту кхо. АллахӀ лакхахь ву, шен сийлаллица ву, шен ницкъ хиларица а ву, массо а хӀума тӀехула. Иштта ша, стигалахьа, ворхӀ стигала дӀаяьллачул тӀаьхьа, курси ду, курси дӀаяьлча Ӏарш ду, Ӏаршан цу тӀехула ву аьлла цо. ثم استوى على العرش, цу тӀехула хьалаайвелла, оцу Ӏарш тӀехь ша волу дела. АллахӀ лакхахь ву массо а агӀора, оцу кхаан агӀора. علو الذات, ша лакхахь ву иза, علو المكانة, меттиг а лакхахь ю цунна, وعلو القهر, ницкъ а бу цу массо а хӀуманна тӀехула. الذي أنزل, охьадоссийна цо, тӀаккха ша лакхахь хилар гойту цо, على عبده, шен лайна тӀе. Кхузахь цо пайхамаран, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхузахь вуьйцург, على عبده, шен лайна тӀе аьлча, пайхамарана дозалла сий ду кху цо деш дерг. Хьо Делан лай хилара, иза АллахӀа и хьуна сийлалла ю хьан. Хьан АллахӀа деш сий ду-кх иза, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, сий дина АллахӀа шен лай ву аларца. Вукху аятехь: سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى. Иштта массо а вочунна цӀена ву-кх, الذي أسرى, шен лай. Иза Исраъ виган, вай Маккахь долу маьждиг чуьра, Къудсехь долу маьждиге виган ву буьйсанна. على عبده, хӀунда аьлча хьо АллахӀан цхьанна лай хила везаш ву. Хьо АллахӀан лай хилча эхь дац, хӀунда аьлча иза хьо шен лай хила хьакъ верг ву иза. Хьо кхоьллинарг ву и, хьо кхобуш верг ву иза, хьуна рицкъ латтош верг ву иза. Хьо хӀумма йоцучу хӀуманах хьо хьакхоьллинарг ву иза. Ницкъ берг ву иза, чӀогӀанарг ву иза. Массо а чӀогӀа долу, хаза долу, ша долу сифата шега цхьа дерг ву. Цунах кхерара иза дозалла ду. Иза сийлалла ю. Амма АллахӀа кхоьллина долу халкъ дуй, АллахӀан махлукъ дуй, хьо санна долу адамех кхерара, хьо санна долу адамийн хьо лай хилара, иза осалла хилар ду, иза ледар хилар ду, и пайда боцуш хилар ду. Цундела АллахӀа шех кхоьруш болу наха церан сий до массо а хенахь. Амма шех кхоьруш боцурш буй, шен халкъах кхоьруьйту. ТӀаккха АллахӀ Ӏазза хьо соьх кхоьруш вац, со хьан гуш вац аьлла. Цундела хьо, аса сайн халкъах кхоьрур ду олий, хьо Делах кхоьруш воцу стага иза Делан халкъах кхоьруш хуьлу. Хьо Делах кхоьруш верг иза Делан халкъах кхоьруш ца хуьлу. Иза массо а дуьхьал-дуьхьал догӀуш ду иза. Цундела, إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم, вукху аятехь ма-аллара, АллахӀа шен халкъехь долу хьал хуьйцуш ма вац, оцу халкъо шен догӀмашкахь долу хьал хийццалц аьлла. Цундела, على عبده, шен лайна тӀе, الكتاب, Къуръан дуй, тӀедоссийна цо иза. ولم يجعل له عوجا. Оцу Къуръан ша доссийна и китаб дуй, цунна Ӏиваджа ца йина цо баха. Цхьа а цхьа кхачам боцуш дац кхин боху цо. Ал-Ӏиваджа лугӀатехь хӀун боху ду? Ал-майл Ӏала шайъи, цхьа хӀума тӀера хьо дӀатаӀар. Нийса долчу хӀуман тӀера хьо галвалар, хьо разавалар. То есть, боху ду. И цо ца дина, ша доссийна долу и китаб дуй шен лайна тӀе. Иза Ӏиваджа йолуш, иза нийсонах дӀатаьӀна дац, галдаьлла цхьа а хӀума дац цу чохь. Ша дерг нийса ду цу чохь, хаза ду цу чохь, нийса тайпа санна, массо а хьикмат долуш, чӀогӀа лаьцна ду цу чохь. Иштта ду цо шен лайна тӀе доссийна дерг. قيما لينذر بأسا شديدا. Къаййиман ду-кх и цо доссийна долу и жайна дуй. Къаййиман боху ду. Ӏеламнаха мустакъиман, нийса долуш, массо а шен-шен меттехь долуш, галдаьлла цхьа а хӀума доцуш, шолгӀа маьӀна хӀун аьлла Ӏеламнаха? Хьан дуьненан хьал, эхартахь долу хьал, хьан дуьненан, эхартахь ша долу маслахьат дуй, иза нисдеш ду боху аьлла маьӀна даьккхина цунна. И нисдеш ду иза. Ахьа Къуръано бохург дой, ахьа АллахӀа бохург дийр ду. Къуръано бохург деш хьан дуьнен чохь а, эхартахь долу ша долу маслахьат тайпа санна нисса хир ду-кх, галдаьлла хӀума хир дац цигахь, раздетта хир дац-кх, нийсо тӀе дӀашаьржина хир дац-кх. ХӀунда даийтина цо иза? ХӀун Ӏалашо ю и Къуръан, иштта долу и Къуръан, и нийса долу Къуръан достара шен лайна тӀе? Цуьнан Ӏалашо ю, لينذر, кхерам тосуш. بأسا شديدا, лазаме долу, чӀогӀа долу Ӏазап царна кхерам тосуш, хьанна? Мичара ду и Ӏазап? من لدنه, Делера долу Ӏазап ду и, Делера долу Ӏазап мел чӀогӀа хила деза. Хьуна и Къуръан доссийна ду хьуна кхерам тосуш, чӀогӀа долу Ӏазап дуй, Делера долуш долу Ӏазап царна хьанна хир ду аьлла, иштта долу Ӏазап хьанна хир ду? Иза Дера хир ду, АллахӀан Ӏеса хилчарна хир ду иза. Кхузахь хьах ца бина. لينذر بأسا شديدا من لدنه, иштта Ӏазап хир ду. ТӀаккха цул тӀаьхьа тӀедогӀу аят: ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا. Кхузахь Ӏазап хьах ца дина, и Ӏазап хир ду, хьо кхеташ ду, Ӏарбоша деш ду иза. Ӏарбоша шу до цхьа хӀума ала олий, цунна дуьхьал дерг хьах до хьуна. Дуьхьал долчунна хьо чаккхе хьаьжча, кхузахь хьах а дина, хьах дисина доцуш долу хӀуманна, цуьнан маьӀна хьо тӀаьхьа кхиар волу дела. Ӏарбоша шу боху: خير الكلام ما قل ودل, уггар дика долу къамел муьлха ду аьлча, кӀезиг а долуш, маьӀна шорта дерг ду олу цара. Цундела боху цо, хьажал. Кхерам тосуш, лаза хин долу Ӏазап царна кхерам тосуш ду Делера. И хьанна тосуш бу ца аьлла, ну, хьанна тосуш бу, керста нахана тосуш бу уьш. ХӀинца оха тӀехьа буьйцур бу, бусалба нахана хин дерг дуьйцур ду, и бусалба нахана ялсамани хир ю боху цо. И бусалба наха диннарг ца дина берш буй, царна хьалха дийцина Ӏазап хир ду боху цо. ويبشر المؤمنين. Юха а кхаъ боккхуш деана иза. Хьанна? المؤمنين, ийман диллина болчу нахах. Ийман диллина болчу нахана кхаъ боккхуш, хӀун дина? Муха бу уьш, ийман диллинарш, хӀун нах бу уьш? الذين يعملون الصالحات, ийман диллина кхачам ца бина цара. Шаьш дина долу ийман дуй, дагца а, маттаца а шаьш аьлла долу ийман, шайн Ӏамалца а кхочушдина цара. Вай ийман ахьли сунна вал джамаӀа вай Ӏакъидат муха ю? الإيمان اعتقاد بالقلب, даг чохь хьо тешар ду. وقول باللسان, маттехь хьаалар ду, أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. وعمل بالجوارح والأركان, хьан дегӀан меженаш царний, ахь даг чохь дерг, хьан маттехь дерг, хьан кӀичӀагӀдар царна ду. Цунах ийман кхо хӀума ду. Цара цхьаъ дӀадаьлча ийман духуш ду. Хьо, цундела боху цо. Кхаа боккхуша, вай кхерам тосуш элира вай, лазаме долу Ӏазап, Делера Ӏазапа, хьан ду, хӀинца аьлла дац, хьо кхетар ву, хьан ду, цо боху. ويبشر المؤمنين, кхаъ боккхуша, диканца, дика долчу хӀуманца кхаъ боккхуша, ийман диллина болу наха, муьлш бу ийман диллина болу нах аьлча, церан сифат муха ду аьлча, الذين يعملون الصالحات, уьш бу уьш дика Ӏамалш еш. Ай, шаьш диллина долу ийман дика Ӏамалш ярца тӀечӀагӀдо цара, гучудоккху цара. Муха аьлла кхаъ бу царна боху? أن لهم, баккъалла царна хир ма бу, хир أجرا حسنا. Хаза йолу, дика йолу ял хир ю царна боху. ТӀаккха вукхарна муха хир ду? Лазаме долу Ӏазап хьанна хир ду? Ийман диллина боцучарна хир ду. Ийман диллина воцург мила? Керстаг ву. ХӀара Къуръан ду, кхерам тосуш лазаме долу Ӏазап ду, Делера Ӏазап хир ду, ийман диллина боцуш болу, ийман диллина боцуш болчарна, керста нахана, мушрик нахана, мунафикъ нахана. Иштта Делах кхоьруш болу ийман диллина болчу нахана кхаъ боккхуш деана ду хӀара. Муха, хӀун аьлла кхаъ боккхуш бу? Шуна хаза хир йолу ял хир ю шуна аьлла. ХӀун ял ю кхузахь юьйцург аьлча, Ӏеламнаха الجنة, ялсамани ю аьлла. И ялсамани хӀунда ца аьлла цо? Хаза хир йолу ял хӀунда аьлла цо? Ӏеламнаха жоп ло, стаго цхьа болх бинчу хенахь цунна ажр, стаго болх бой, цхьанна гӀуллакх дина, молла боху цо, шена алапа эца. Цо луш долу ял яц шен, ша болх бинчунна дуьхьал луш долу шен ахча ял юй, цунах ажр олу Ӏарбоша. Ажр олу цунах. И хьуна луш долу и ял, и алапа, хьуна луш долу алапа, хьуна догӀуш стаго болх бинчул тӀаьхьа цо шен барт бина, хьажал, ас болх, ахь болх бо суна, ас хӀара алапа лур ду хьуна, хӀара ял лур ю хьуна. Цо болх бинчул тӀаьхьа и алапа цунна дӀа ца дала йиш ма яц цунна. هو مستحق لذلك الأجر. И ял цунна хир йолуш йолу дела. Цундела боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла, ахь Дала ийман диллина дика Ӏамалш ахь йой ахь, ахь АллахӀ бохург дина, АллахӀ ша бохург динчунна ийман диллина дика Ӏамалш йинчарна ялсамани лур ю аьлла, хьуна ялсамани хьакъ ю боху маьӀна ду иза. Цундела аьлла боху цо, أجرا حسنا, хаза йолу ял аьлла. ТӀаккха хьуна ял аьлча, тӀаккха тахана бина иза ца бина, ялсамани юьйцучу хенахь. ماكثين فيه أبدا. ماكثين فيه, ай, оцу ялсамани чохь уьш буьсур бу хьуна массо а хенахь, даима. ХӀинца хьо дика хӀума хьуна ахь цхьа хӀума дика ахь. Ахь цхьа хӀума дича хьуна цхьа диканиг хир ду, ай диканиг хилла хьуна. И диканиг хилча, хьуна цунах кхоччуш, хьуна цунах там хуьлуш ма баций, и диканиг хьоьгара дӀадалахь нагахь санна. Массо а хенахь хьоьгахь лаьтташ дуй, гӀарчӀ яла, масалан, ахь цхьа хӀума ди, хьуна иза хуьлуш ду-кх ахь дича. И хьуна хуьлуш долу хӀума дӀадолуш дац-кх ахь. Массо а хенахь лаьтташ ду-кх, цундела АллахӀ Ӏазза ва Джалла ماكثين, массо а хенахь буьсур бу хьуна уьш, оцу ша делла долу, оцу ял чохь, ял ю, ялсамани чохь буьсур бу уьш, أبدا, и тоьхна цо массо а хенахь цӀаллиг цӀа дӀахедар дац цунна цаьргара, дӀахедар яц цунна цаьргара ялсамани. ТӀаккха юха а боху АллахӀа: «وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا». Юха и Къуръан доссийна ма ду ша хьуна тӀе, я Мухьаммад, вай ма-аллара, АллахӀна муьтӀахь ца хилчарна Ӏазап деш, Делан АллахӀна муьтӀахь хилчарна ялсамани царна ял луш, юха а боху АллахӀа: «وينذر», юха а хьуна кхерам тосуш, хьанна тосуш, «الذين», ша хилла болчарна, «قالوا», шаьш аьлла болчарна, «اتخذ الله ولدا». Дала шена кӀант лаьцна-кх. ХӀинца жӀарбой бу, жӀар дин тӀехь берш. Цара боху, Ӏийса пайхамар Делан лай ву, Делан кӀант ву боху цара. Иза АллахӀа Къуръан чохь бийцина-кх уьш: «لقد كفر الذين قالوا إن الله هو المسيح ابن مريم». Баккъал керстанаш дина шаьш аьлла болчара, Ӏийса Дела ву аьллачара. Вукху тӀехь тӀедогӀуш долу аятехь боху АллахӀа: «لقد كفر الذين قالوا إن الله ثالث ثلاثة». АллахӀ кхаа хӀуманах цхьаъ ву аьлла. Отец, Сын, Святой Дух бохуш ду церан католикашна. Цундела и цара, и АллахӀ шена кӀант лаьцна бохуш волчара, царна лазаме долу Ӏазап царна кхерам тосуш деана ду хӀара Къуръан. ХӀунда хьахийна боху Ӏеламнаха, Ӏазза ва Джалла? Керстанах аьлча кхача, керстанах аьллачарна, дан ийман диллина АллахӀ муьтӀахь дика Ӏамалш йина боцурш, уьш царна Ӏазап хир ду аьлча кхачаме ма дарий. Юха тӀехь юха а хӀунда аьлла цара? Юха а кхерам, юха а шолгӀа хӀунда хьахийна кхузахь боху? ХӀунда аьлча цара аьлла долу дош, иза дукха ирча ду боьха дош долу дела, аса керста цхьа а дӀа бочара аьлларг. И дукха ирча хӀума и долу дела. Цундела ала юха а карладаьккхина цо, ша юха а кхерам царний, кхерам тосуш даийтина Къуръан хьанна, аьлла болу, аьлла хилларш, «قالوا اتخذ الله ولدا», АллахӀа шен кӀант лаьцна аьлча. ТӀаккха боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла: хӀинца къамел мичара даьлла? ХӀинца Дела, хӀинца ахь динехь долу хӀуманаш ахь дийцар кӀезиг хӀума дац. ХӀинца тахана оцу заманчохь къаьстина чӀогӀа ду иза, ша верг а дин дуьйцуш хуьлу. Ӏилма Ӏамийнарг, Ӏилма Ӏамийна воцург, массо а нахана хьехам беш ву, нахана цхьа дуьйцуш, дин дуьйцуш ву. Мичара хаьа хьуна, мичара ду ахь дуьйцуш дерг аьлча, цунна иштта, иштта бохуш шега цхьа цунна иштта дуьйцу. «ما لهم به», цаьш деш долу и къамел да, динехь долу и къамел, ирча Ӏакъидат ма ю церан, АллахӀа шен кӀант лаьцна бохуш болу нах. «ما لهم», царна цхьа а «به من علم», цхьа а Ӏилма дац хьуна царна боху. Цара и деш долу къамеле цхьа а бух болуш, цхьа а Ӏилман тӀера, Ӏилма а Ӏамийна, Делера долу Ӏилман тӀера деш къамел дац хьуна и боху. «ولا لآبائهم», я церан дайшца ца хилла хьуна. Цара шаьш хӀун дуьйцу ца хууш, шайн дайшкара хьаэцна дуй, церан даш, церан дайша шайн дайшкара хӀун ду ца хууш хьаэцна дуй. Ӏилман тӀе пайхамар ваийтина, Къуръан чохь, жайна чохь деана къамел дац хьуна цхьана меттехь АллахӀа шен кӀант лаьцна бохуш долу хӀума. Цундела дайша бохург дича ваьлла со боху къамел цхьа а бух болуш дац. Массо а керстанаха, мушрик наха, пайхамар ваийтинчу хенахь, цо деанарг тӀелаца ца луучу хенахь, цара олуш хилла къамел дуй дайшна: «إنا وجدنا آباءنا على أمة وإنا على آثارهم لمقتدون». Баккъала оха тхуна гина, тхайн дайша цхьа дин тӀехь карийна тхуна, тхо тхайн дайшна тӀехь дӀадоьлхуш ду олуш хилла цара. «وجدنا آباءنا، ألفينا آباءنا», вукху аятехь ма-аллара, Бакъара чохь масийтта аятехь дина кхин. وإذا قالوا آمنا بما أنزل، قالوا وجدنا آباءنا على أمة. Ал-мухӀим, масийтта аят дина цигахь цара олуш хилла, тхан дайша иштта дин тӀехь карийна, тхуна церан дин лелош ду. АллахӀа масийтта аятехь ала, «أولو كان آباؤهم لا يعقلون شيئا ولا يهتدون». Аш шу дайша, шаьш хӀун дуьйцу ца хууш, цхьа хьекъал доцуш болу уьш нах хилла хӀун дан дохкура шу боху. Царна шаьш хӀун дуьйцу ца хууш, цара дийцина хӀун дан дохку шу боху. ТӀаккха, «ولا لآبائهم», церан дайший цхьа а деш долу къамелана Ӏилма ца хилла хьуна, и бух ца хилла хьуна. «كبرت كلمة تخرج من أفواههم». Ма доккха ду и цара олуш долу и дош, ша арадолуш долу, церан беттанашкахула арадолуш долу и дош, ма доккха ду, доккха ду хӀунда аьлла цо и калима, и къамел цара деш долу дукха ирча ду и дукха. Кхераме къамел ду цара деш дерг боху цо иза. «تخرج من أفواههم» аьлла, беттехула арадолуш ду. ХӀунда аьлла беттехула арадолуш ду? ХӀунда аьлча цхьа а тӀетовжа чӀагӀдеш ду, Ӏилманца аьлла дац иза. Просто багахь дӀадуьйцуш ду иза. Вай муха олу, иза болтать деш вара боху ду, иза боху маьӀна ду иза. Просто болтать деш аьлла къамел ду церан. Цхьа а Ӏилман тӀетовжа къамел дац. ХӀунда аьлча ойла йина, хьекъал дац, пайхамар веана, цо доссина долу жайни тӀе ойла йина, бина сацам бац цара. Делера хьадеана вахьйи дац цара. Цара баттахула церан дайша дийцина ду иза, шайн дайша дуьйцу ца дуьйцуш лелаш бу-кх уьш. Попугай санна, кхечарна тӀе повторять деш хьадеана ду цара боху, амма бух болуш дац цунна боху ду цара. «إن يقولون إلا كذبا». Уьш цара дуьйцуш долу къамел, и дан ма дац хьуна харцдерг бен. «ما يقولون إلا كذبا». Цара деш долу къамел дац хьуна, пуьчаш бен бац хьуна, харцдерг бен дац хьуна, боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Цара мел деш долу къамел, и харц ду хьуна. ХӀунда аьлча харц къамел бохург ду. Хьуна баккъала хьо луьйш харц дуй, харц луьйш вуй хууш, хьо харц лийча, харц ахь буьйцург пуьчаш хуьлу, ахь дуьйцург харц хуьлу, аьшпаш хуьлу. Ахь дуьйцург нийса ду моьттуча, на самом деле и нийса дацахь, тӀаккха иза кадиб лоруш ду Ӏеламнаха. Харцдерг лоруш ду. Нийса доцург. Баккъал долчунах, долчунца догӀуш доцуш долу къамел дуй, ахь хууш дийцахь, ца хууш дийцахь, моьттуш дийцахь, иза харцдерг лоруш ду. ТӀаккха боху пайхамаре АллахӀ Ӏазза ва Джалла: «فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا». «فلعلك», хила там бу-кх хьо боху, я Мухьаммад, «باخع نفسك», и хьайн дегӀ хӀаллакдан лууш, велла дӀавала лууш, иштта хила там бу-кх хьо. ХӀунда? «على آثارهم», уьш хьайн букъ тоьхна дӀабахана аьлла, цара ахь деана долу нийса долу къамел, ас хьуна тӀедоссина долу и Къуръан цара ахь цара дӀакховдийча, ахь нийса болу некъ, ялсамане боьдуш болу некъ ахь цара дӀакховдийча, цара и тӀе а ца лаьцна, цара букъ тоьхча, и цара букъ тоьхна и халонга деана, холчу хӀоьттина, и бахьана долуш хьо там бу-кх, хьо хӀаллакван лууш хила там бу-кх хьо баха. Оццул чӀогӀа холчу хӀоьттина, цара букъ тохар бахьана долуш. ХӀунда цара букъ тоьхча, уьш дакъаза бойла ма хаьа, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иман дина волчуьнга ялсамани чу гӀур вац ма хаьа цунна. Ша оккхул Деле деана долу и Къуръан хаза долу, бух болуш, массо а хьикмате долуш, тӀе ца лаца йиш йоцуш долу, хьекъалш цӀена долуш болу, наха тӀелаца дезаш долу и Къуръан цара букъ тоьхча, цара цунна букъ тоьхча, юхабевлча царна хилла жоьжахати хир долу дела, массо а хенахь Ӏазап уьш богур болу дела. Иштта царна и гӀо бала ца лууш, царна хир йолу тӀаьхье яц и чӀогӀа ирча ю шена хуу дела, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, холчу хӀоьттина хилла цигахь. Цундела хьо веллал чӀогӀа холчу хӀоьттина хьо царна и букъ тоьхна аьлла. Дукха холчу хӀоьттина, хьо хӀаллаквеш ву-кх ахь боху цо, хӀаллакван там бара-кх ахь. ХӀаллакван герга ву-кх хьо боху цо, АллахӀ Ӏазза ва Джалла. إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا. Окху шен тӀедоссина долу и Къуръан дац, окху Къуръанах цара ийман ца диллахь, окху Къуръан чохь деана долу къамелан уьш цара теша ца тешахь, цунна уьш тӀаьхьа ца базахь, أسفا, холчу хӀоьттина, и новкъа деана, ахьа там бара-кх ахь, хила там бу-кх хьо, хьо хӀаллакван лууш боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Юха бохург ду. Кхуза маьӀна хӀун ду хьо? Иштта хьо ма хилалахь боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Хьо холчу ма хӀотталахь. Хьуна тӀехь дац хьуна бохург бен ду иза, и дӀакхачадар бен дац хьуна. Царна хуьлуш долу Ӏазап дуй, царна хила дезарг дуй, иза царна доххург бен дац хьуна. АллахӀ цхьанне зулам деш вац хьуна. Хьоьга ша верг нислур вац хьуна бохург ду иза. Уьш цара ийман ца дилла мега хьуна, и кечвеш ву иза. Цара къанон тӀехь цара шайн къамел дӀа а дина, цара ийман ца диллахь, церан чаккхе, уьш дакъаза бовлар сагатдеш ма вай пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. АллахӀ Ӏазза ва Джалла уьш декъала хир болуш бац, уьш дакъаза бовр болуш бу. Хьайна хьал хир ю, паргӀат хила мегар ду хьуна. Цара шайна хаьржина некъ бу хьуна иза. Ша юкъа хьоьга нислур вац хьуна, хьуна дӀакхача дичахьана ваьлла хьо. АллахӀа хьо цхьанне зулам деш вац хьуна. Хьайн паргӀат хила боху цо. Хьуна тӀехь дерг дӀакхачадар бен дац хьуна, АллахӀан карахь ду хьуна аьлла, АллахӀа пайхамара паргӀат доккхуш ву кхузахь. Оха тӀехь тахана тоам бийр бу вай, وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك، نستغفرك ونتوب إليك. أشهد أن لا إله إلا أنت. والحمد لله رب العالمين.